Kabusio kurende totigarta sengane yo koenekia obumo busia segatia baribaganda tagwe sokya na koenekia buna egasakwekega na karo kyonge chikonyora amaskani hanemono ase oburai bure bosio ase chikura chine na chumaka bwe chirubere merongevere na isano na ibere ni gobono omoseneta ebwe county ya Kisii nera biro murayo bwango igagwe sokya na gokwandra obumo busi hasebona tebire kubwatakana na monchira yo aganda takoenekiwa ase serikali ya Kenya Kwanza ni gobona nyarkoba kagoteba nerebuya mugusi ne ranyar ko bakago chamo na kwebeka mabune nchiremo yogo chia konekia bachi konyar ko bakonyora amagendro kurwa ase serikali enene korengana na nyonga nigo omoske Timothy aimugeti egetambukero ekia kokana egasi eyo ewa no morai wensi ya Kenya omoske daktari William Ruto asbona amotogire Timothy koba omorayo muya oene kirenga ose orokane kabwate ogotinenera kegima kuganda ni chinkwana chae omo senator nyonka niko bona tebire mirobiro negendrate kobekwa yogo chia konekia kero orgongoriga rogana busensi ya Kenya gendrate era chiego chaka kuyariga nego chiego kirane chikura cyumwaka bwe chiri bubere mirongevere na isano na ibere kuru asoro ngoriga mbare tayari konekia bunanko mwabare okoboko omuwaziri omukoro omwishimwa Fred Matiang'i asabona tebire asama tukari bosio mbachi konyara koba bakobwatoka emirobiro era chiego konekiwa kuchibosio hasabu ria baraibonsi kuru asoro ngoriga bache amo na konekia ngotwara bare ekiamo kyage siasa ekirache ko bakonya barabokonyora bokorero buya kuru ase serikali.